Ahora sí me sentí chango. De por sí me veo en el espejo y ni más ni menos. Villa Quieta se llama esta melodía. Y me recordó a Tarzán, ¿no? Sí, pues ahí se oye toda la selva, ¿no? Sobre todo de estos aves del paraíso y otras cosas que están ahí. Se oyen sus gritos. También por ahí se mete un pavo real. ¿En un bosque o en un lugar donde hay maleza? Por la noche se oyen los murmullos de todas las criaturas nocturnas, ¿no? Pero se oye impresionante, hasta una especie de zumbido, de rumor, como de eco de la naturaleza. Y luego cuando ya amanece, silencio. Sí. El silencio total, absoluto. Sobre todo donde hay ranas. No, las ranas se oyen lejísimos y es también un rumor masivo. Ranas y chicharras se oyen, pero... Las chicharras muy fuerte. Y tiene una característica, no puedes tú decir de dónde viene. Pues no puedes ubicar. Más que le buscas. Para eso tenemos 2 orejas, 2 pabellones. para ubicar. Si ustedes cierran los ojos, se dan cuenta de cómo, bueno, en el cine, ¿no? Una bicicleta viene y luego se va por tu izquierda, y es que tu oído izquierdo está funcionando con el sense of round, que le llaman. Pero estos rumores es muy difícil apreciar exactamente de dónde viene el sonido. Ya no me cantes, cigarra. Y acaba tu sonsonete. Esa cigarra, bueno, es también sorprendente, pero son tantas que vas en el automóvil y no disminuye. Sigue durante un largo camino, sobre todo cuando la temperatura es alta, que están como los grillos, me figuro, ¿no? Que deben tener esa capacidad de producir un llamado al sexo, que eso es lo que están gritando. ¡Quiero! Ya no me cantes, cigarra, que acabe tu sonsonete, que tu canto aquí en el alma como un puñal se me mete, sabiendo que cuando cantas, pregonando vas tu muerte. Marinero, marinero, dime si es verdad que sabes, porque distinguir no puedo, si en el fondo de los mares hay otro color más negro que el color de mis pesares. Ay, la ra ra. Ay, la la la. Hay otro color más negro que el color de mis pesares. Un palomito al volar que llevaba el pecho herido, ya casi para llorar, me dijo muy afligido: ya me canso de buscar un amor correspondido. Bajo la sombra de un árbol y al compás de mi guitarra, canto alegre este guapango
porque la vida se acaba y quiero morir cantando como muere la cigarra. Y aquella película extraordinaria, La cigarra. ¿No es un bicho? No era un bicho, era un motel de paso. Era una película argentina, Sí, muy ingeniosa, con aquel cómico de los ojos desmesurados que también vino a México. Luis Andrini. Sí. Y ella, argentina, muy conocida, rubia. Se me fue. Muy, muy divertida. Aquí en México Luis Andrini hace una película, El ladrón, con Elsa Aguirre en los principios de su carrera cinematográfica. No la vi. Es un hombre que se encarga de quemar los billetes que ya el banco considera inútiles. Ajá. Entonces un día con chicle se pega un billete de los más grandes en la suela del zapato, entre la punta y el talón. Por si los revisaban o qué. Sí, él piensa bien porque no quiere ese billetote para darse vuelo con una hilacha en la mano, sino que en un orfanatorio piensa comprarles bicicletas a todos los chiquillos. Sí, porque ve una noticia en la que con 10,000 pesos resuelven los problemas de ese orfanatorio para algo. No recuerdo para qué, pero antes de eso le ofrecen un aumento de sueldo que es de risa, igual que los de México, igual que los actuales. Y el jefe le va haciendo cuánto de aumento va a ser a lo largo de 10 años. Porque el aumento es mensual, pero es de 1.20 creo al mes.